Bon bini un bia mas na e programa tan gustá Puntra Forti Djeshete, kaminda ami, Gilmar Pisas, Prome Minister di Kòrsou, ta na Forti pa kontestá for di Forti Djeshete. Prome Minister, awor ku tin e areglo mutuo, kua ta e siguiente pasonan ku gobièrnu ta bai tuma? Manera bosan tur sa, e areglo mutuo ta enserá e pakete di reforma, e landspakket, lokual nos ta bai hasi awor aki manera palabrá ku Hulanda, di kual nos a firma esaki, nos ta bai pa ehekutá esaki a pie de la letra, manera nan ta bisa, kaminda nos ta bai traha duru pa hasi nos pais resiliente. E reformanan aki nos ta tin hopi tempu pa tuma nan, no a hasi nan, a kuminsá kana nan dos aña pasá, anto nos awor aki ta pone nos mes disponibel pa kana ku e pakete aki pa mañan ku Dios ke Kòrsou bira e pais ku e meresé ku ta e perla den Karibe. Koho fo'i mesa ta kumindí bosnan polítikonan, no e pueblo. Pa mi parti, koho a keda riba mesa. Manera semper, nos ta den un pais demokrátiko, kada hende tin derecho di ekspresá su mes, pero mi ta kere den e kaso aki e persona aki no sta dispuesto pa dun'é mas splikashon, pasobra si e sa kiko e koho tabata enserá, ku práktikamente nos no por hasi nada, Ta awor ki lokualnan ku nos a saka for e koho, nos a logra hopi mas tantu, tantu pa e parti finansiero i tambe e parti kaminda nos ta bai ehekutá e reformanan nos mes. Kimen no tin mester di hende ku ta dirigí nos, nos ta responsabel pa nos mes aktonan den nos pais. Kimen ku otro palabra, e persona ta kompartí su opinion, nos tin di nos, pero nos ta sigur ku lokual ku nos logra aki Awe bo ta mir'é por mañan Dios ke pueblo lo tin su benefisionan for di esaki. Mempres, mi ta wak hopi preokupashon rondó di asuntu di salubridat. Kiko ta pasando realmente? Salubridat, un parti hopi grandi di nos presupuesto ta bai den dje. Ora bo wak e kantidat di sèn ku gobièrnu ta hinka ku e servisionan ku ta wòrdu duná, tin hopi pa traha riba dje. Aktualmente, manera tabata biba den wikènt i tur e dianan ku a pasa aki ta tin problema na basta serio di nos CMC. Pero ta na mesa nos ta solushoná tur kos. Ke men, e ta di preokupashon, pero nos ta sali for e punto di bista ku nos no por dal stapnan grandi, nos tin dal stapnan chikitu, atendé kada problemátika den den salubridat pa mañan Dios ke nos tin e benefisionan. Tene pasenshi ku nos, nos ta informando henter e trayekto Ku nos ta kana den aspekto di salubridat aki pa despues nos por biba trankil ku un salubridat na òrdu i asina ei duna e mihó servisio na pueblo. Prome Minister, Kon Prome Minister ta haña e tim di ministernan ta traha? Na komienso bo sa men sa nos a kuminsá den pandemia, pandemia bo men sa tabata papia di opper bevelhebber, Práktikamente ami ta tin e úniko ròl, esei a keda ku e ministernan a keda un tiki tapá, pero awor ki si bo wak bon, Gabinete Pisas dos ta por la goma. Ta un kompetensia sano tin entre nos, kaminda nos tur ta tratando lo máksimo pa logra tur kos bon pa e pueblo aki. Den momento aki mi ta sumamente satisfecho ku lokual e ministernan ta hasiendo, nos sa ku nos falta mas, pero a lo ménos nos a kuminsá demostrá ku nos t'ei pa pueblo, ku pueblo, i nos ta di pueblo, ta pueblo su beurt. Esei bosan tur por a tuma nota di dje. Mi empresa tabata gusta piska manera mi a komprendé ku tur e trabounan aktual ta sobra tempu pa piska ainda. Lamentablemente, esei ta e úniko deseo ku mi tin ku mi no por kumpli aktualmente. So weekendnan tambe bo ta haña hopi invitashon, anto bo por bisa no. Ora bo bisa no, bo ta haña di tende ku si bo a bai ekis persona si, anto ami su invitashon bo ta bin. Desei ta strobando ku e partinan den weekend ku mi tabata usa pa piska, mi por piska mas. Mi ta spera ku pronto, dado momento mi por krea e espasio nesesario, esei Mi no ke bisa ku no na invitashonnan, pero mi ta bai trata tòg si pa plane in, pasobra no tin nada mas dushi ku piska. Si bo ta kuendo piská, bo no ta bai kas. Si bo no ta kuendo tampoko, tampoko bo no ta kas. Entonces esei ta e pasenshi ku mi tin den mi, ku ora ku hendenan ta trata di saka mi for di mi kuero òf so, nan daña mi, pasobra. Piskamentu ta siña bo un téknika di pasenshi, enton esei mi tin. I asina nos a yega na final di otro programa Puntra Fòrti di Shete kaminda ami, bo sirbidor Gilmar Pik Pisas, Prome Minister di Kòrsou, a kontestá bosan preguntanan. Te un próksimo bia!